News Extra, bonswar. Ozordi dan progranm nou pou vwar louvertir Gold Store STC, nou pou vwar en size ki konsern tourizm e nou pou osi vwar sitiasyon bann doker. Stokaz distribisyon fri ek legim, lavyann, ensi ki bann manze konzele i ekspekte amelyore la ki Gold Store STC in ofisyelman ouver. Sa proze in kout anviron 110 milyon roupi ki'n finanse antyerman par STC. Mon anvi dir avek tou bann travayer, anmezir ki zot pou travay isi, anmezir ki sa fasilite i la pour zot donn sa pli bon servis, pour zot kapab lafen di mwan resevwar en lapey pour zot nouri zot fanmir, anmezir ki nou travay pour ki sa lorganizasyon STC i kapab fer pli gran, pli byen, pour zot osi kapab benefisye, silvouple, annou respekte sa landrwa. E mon konnen ki pou dir, zot konman en group staff, zot annan sa lanmour, zot annan sa devosyon, e pei i kapab met sa fasilite dan zot lanmen pour zot kapab fer pli byen posib, pour ki letan i ariv lafen de lannen, letan zot pe rod bonous, zot ava kapab ganny sa meyer bonous posib. E konnen, mon anvi dir ki mon kontan ki pou dir sa fasilite in fer, in ganny fer. E pour mwan, konman Prezidan, e ansanm avek Cabinet, ansanm avek lezot manm Gouvernman, mon anvi dir avek zot ki i en lafyerte ki nou'n kapab fer sa fasilite. Akoz nou santi ki pou dir STC in depans son larzan dan en fason ki byen, dan en fason ki bon, dan en fason ki lepep Seselwa i ava ganny meyer fasilite. Ozordi i en zour lazwa, ozordi i en zour loner pour nou pei, akoz ankor enn fwa, nou met en lot fasilite modern a dispozisyon nou pep pour devlopman nou pei. Alors, annou toulezour rod en fason lo ki mannyer nou pou fer nou zoli pei Sesel mont pli o, nou zoli pei Sesel vin vreman sa pei kot nou rev e rev nou zanfan e lot zenerasyon ki pou vini apre nou vin vre. Felisitasyon ankor enn fwa, STC Board, STC, keep up the good work, akoz Sesel nou pe depann lo zot. When it comes to lekel bann dimoun ki pou vin la, nou annan nou de seksyon pour lemoman, i annan fri avek legim, apre nou annan kote kot lavyann. Sa de seksyon pe merge ansanm pour create the cold storage section, nou ki pou baze la anler. Bann dimoun ki pou servi sa fasilite, i bann wholesalers an zeneral, akoz it's a wholesale facility, so they are the ones ki pou ganny akse sa fasilite pour zot vin servi isi. Ok, ki kapasite sa cold store, petet ki kantite marsandiz i pou kapab garde e pour konbyen letan? Well, when it comes to kantite letan, lo kote fri ek legim, it's dependent lo zot kantite letan ki i allow pour store zot. Me selman kapasite sa cold store i kapab pran a little bit more than 2000 tons of commodities. Bann main defi ki nou'n rankontre se basically Turkey ti annan earthquake, in donn en pe retar. Apre, Ukraine ti annan lager, i osi in ganny en pe retar, i annan bann bokou lenplikasyon ki annan lo nou. Namely osi ki sa lenfrastriktir sorti Turkey. So, ou kapab vwar ki mannyer sa bann delay i kapab implicate dan the final delivery. Ok, Msye Soumery, dir nou kan ki sa vye cold store an vil, oubyen bann lezot fasilite ki zot annan, kan egzakteman i pou fermen, kan ki la pou vin fully operational, e ki pou arive ek sa bann landrwa an vil, kot i annan sa bann? Well, actually, pour lemoman, the target is in July. Nou pe plan pour nou fer the final swap over pour nou vin isi. What will happen to it, management will provide more feedback on it. En proze ki regroup an gro de servis mazer ki STC i ofer, e sa se stokaz e distribisyon an term bann prodwi manze, fri e legim, ensi ki lavyann. Premyerman, mon ti ava kontan konmanse par remersye Prezidan e First Lady pour fer nou loner pour la avek nou. Mersi pour akord nou sa letan pour sa seremoni louvertir ozordi. Msye, Madanm, Manmzel, sa proze li menm in enn ki ti vreman kapte nou latansyon depi o komansman. E nou'n priyoritiz parmi bokou lezot proze ki nou'n inisye dan STC. Msye, Madanm, Manmzel, pour kapab ofer sa kapasite stokaz e nivo lenfrastriktir ki modern e annan sa abilite pour soutenir en loperasyon efikas, in fer ki nou'n bezwen pran kont tou laspe teknikalite ki vin avek en tel devlopman. E se pour sa rezon ki malgre son kou, STC in prefere pour itiliz bann lekipman refrizerasyon mark Juntech, ki enn bann pli gran mark byen koni dan lemonn refrizerasyon komersyal pour stokaz manze. Sa mark i enn ki anmenn bokou avek li lo kote inovasyon e i pou sertennman anmenn benefis pour STC. Sa bann lekipman i servi en sistenm kontrol refrizerasyon entelizan ki permet pour reisi en lekonomi lenerzi eksepsyonnel. Sa tel teknolozi i enn ki'n ganny prouve lo nivo mondyal, ki'n fer sa prodwi vin en solisyon preferab pour de santenn bann lakonpannyen dan lemonn. An plis ki sa, lekipman i enn ki servi bann teknolozi ki nou apel smart devices, ki an servan internet, i permet ki sa bann masin refrizerasyon i kapab kominik e ganny kontrole atraver en control center a distans. Sa i an liny avek bann dernyen prensip lendistri, kot en sistenm i kapab ganny kontrole endepandaman. E par sa mwayen, i permet pour nou kontrol konsonmasyon lenerzi e lezot paramet ki en gran kontribisyon e benefis dan en tel loperasyon. Mon osi annan plezir pour anonse ki sa proze cold store i enn ki pour premye fwa entrodwir dan Sesel en gas refrizerasyon nonmen R449, ki pli soutenab pour lanvironnman. Sa tel levolisyon dan teknolozi i form par sa tranzisyon remarkab ki nou pe vwar ozordi dan STC. Isi kot sa nouvo cold store, nou pou prezan kapab double e menm triple kapasite pour store bann prodwi, fri, legim e lavyann san konpromiz lo kalite. Dan son lansanm, proze in kout STC anviron 110 milyon roupi. Sa i enkli tou bann servis profesyonnel, batiman li menm e lekipman ki'n ganny finanse dan tou son laspe e dan tou son totalite par STC li menm, an servan rezerv ki nou'n reisi akimile dan bann lannen presedan. Donk, avek sa bann sif an tet, ki sa i vedir pour STC e pli enportan, ki i vedir pour nou kliyan e Seselwa an zeneral? Premyerman, i vedir nou pou kapab pli byen servi nou popilasyon ki'n met zot konfyans dan STC pour provizyonnman bann prodwi manze de kalite a en meyer pri posib. Sa fasilite ki pli gro fasilite cold storage dan pei ki pou pe store manze pour marse lokal, i anmenn avek li bann benefis mazer lo kote donn pei atraver STC abilite pour mentenir en buffer lo stokaz manze. Sa i vedir ki bann lenteripsyon supply dan marse enternasyonal pa ava afekte nou parey lepase. I pou osi asire ki nou kapab profite aste bann komodite kan son pri i pli favorab lo marse enternasyonal, sirtou ler i an sezon. Tousala i anmenn en benefis direk pour konsonmater an term kalite, stabilite pri e disponibilite. Nou osi ekspekte ki avek sa fasilite pou annan plis lefikasite e pou ede minimiz bann depans initil ensi ki redwir lo gaspiyaz. An gro, pour STC, sa i vedir en langazman kontinyel ki nou pe donn nou bann kliyan e lasosyete. Nou pa zis pou zwenn, me nou pou plito esey desot zot lekspektasyon. Malgre bann enstabilite enternasyonal ki kontinyelman afekte nou koman en pei enportater. Alors, nou profite pour redonn zot sa langazman ki nou pou kontinyen ofer zot tou nou sipor pour soutenir e kontribye anver sekirite alimanter dan pei. Avek sa nouvo fasilite, siporte par bann reform ki STC pe fer dan son lorganizasyon, bann problenm tel ki stock-out e prodwi de ba kalite pou en keksoz ki ava mentnan reste kot i sipoze ete, e sa se dan bin listwar. Mon le reasir tou kliyan ki anmezir ki nou fer sa tranzisyon sorti nou bann lokasyon an vil pour vin isi Bois de Rose, reste asire ki zot pou kontinyen ganny akse avek nou bann prodwi e pou napa okenn lenteripsyon dan tou nou bann servis. Nou ava kit zot azour avek bann lenformasyon kan tou bann mouvman in fini konplete. Pandan sa bann letan, si zot annan okenn sizesyon oubyen konsern, zot osi kapab fer li atraver nou bann personnel ki on-site kot nou bann lokasyon. Nou akey zot bann sizesyon ki pou ede byensir fer nou bouz delavan. STC i reste swa pli abordab dan marse. E nou pou kontinyen ek nou zefor pou reste sa swa preferansyel pour tou Seselwa lo baz pri, kalite e disponibilite. Toudmenm, nou kontinyen akeyir bann kritik konstriktiv, akoz sa i fer nou reste konekte ek nou baz kliyantel, e kot i annan merit, nou ava fer leneseser pour adres konsern. Alors, se mon swe ki zot ava servi sa nouvo fasilite byen. Mon pas sa responsabilite anver zot e mon pe kont lo zot pour kree sa nouvo legacy pour gard sa fasilite touzour dan en bon leta, prezerv son lenfrastriktir e fer zot mye pour fer bann travay maintenance neseser otan ki posib pour gard sa standar ki'n ganny mete apartir de la. Finalman, konman en zanfan Sesel, en Seselwa, i en privilez pour mwan remet sa kado merveye avek nou pep, espesyalman la dan sa moman kot nou pe al selebre nou lafet nasyonal. I napa en pli bon letan pour nou selebre nou lidantite e fer rapel nou lekor ki letan nou zwenn ansanm, napa nanryen ki nou pa kapab arive fer konman en pep. Sa proze, mon dedye li pour zot tou. Mersi. Vini. Sa proze i enn ki'n ganny inisye e ganny konsevwar baze lo en nesesite ki byen boner depi formasyon nouvo board STC an 2021, nou ti rekonnet bezwen irzan pour amelyor nou bann lenfrastriktir. Nou bann fasilite ki nou annan e la konmela en pe partou lo Mahé e ki ankor an operasyon, in la e i date pour plizyer lannen, e de zour an zour pe vin pli difisil e pli koute pour mentenir e kontinyelman kit zot dan en bon leta. Dan kad pour nou fasilite fri ek legim, ensi ki pour lavyann, sa i osi leka. Defi primordyal se ki sa bann lenfrastriktir aktyel ki dan lavil, an relasyon avek nou aktivite lenportasyon, pe nepli kapab store sa kantite volim prodwi marsandiz ki nou nasyon i depan lo la pour sirviv. Defi ki nou osi fer fas avek, se pour mentenir sa tanperatir optimal ki ideal, ki ganny rekomande pour sa bann kategori prodwi perisab. E an rezilta sa, i fer ki i reflekte mal lo kalite nou bann prodwi manze ki merit toultan fre e byen prezantab letan nou pe ofer nou bann konsomater. Gras a sa vizyon ki ti devan nou e devouman, devosyon e dedikasyon nou tim, enkli bann arsitek, bann quantity surveyor, nou bann kontrakter e tou bann ki'n partaz sa vizyon avek nou. Mon fyer pour anons zot ki sa proze in ganny finansye antyerman par lakonpannyen STC, an servan son bann profi ki in akimile okour sa bann dernyen de trwa lannen, san ki nou'n bezwen depan lo fasilite loan, ni par gouvernman, ni labank, oubyen okenn sibvansyon. Sa dan li menm i en gran lakonplisman e i demontre nou zefor anver en lekip management responsab, ensi ki en progresyon devlopman soutenab pour asire ki atraver tou sa, se nou Seselwa ki ava benefisye, san bezwen enpoz okenn fardo finansyerman lo nou pei, lo nou pep ki pey taks, oubyen menm poz en risk finansyer pour nou nasyon e pei an antye. Sa fasilite i plis ki zis en batiman ki nou pe regarde ozordi. I lenfrastriktir vreman enportan ki esansyel dan sa demars pour amelyor sekirite alimanter. Asire ki bann prodwi fre e de kalite pe ariv lo latab tou nou bann fanmir Seselwa a en pri vreman afordab. Pour nou bann sitwayen, sa i vedir en rediksyon dan bann pri o, mwens gaspiyaz e pli bon kalite manze pour tou kous nou popilasyon. Sa i ava reflekte en rezilta direk nou zefor kolektif pour fer Sesel vin otosifizan e rezilyan kont bann sok global ki afekte bann pei partou dan lemonn, e Sesel parmi. Nou osi, nou souvandfwa pa ganny eparnye. Mon anvi senserman remersye pep Seselwa pour zot sipor kontinyel e zot konfyans e lwayote ki zot in met dan STC. Tou sa in permet e fer li posib pour nou reenvestir profi dan bann proze tel parey sa enn ozordi. Proze ki lontan nou pe espere e i vreman enportan dan devlopman nou pei. Finalman, sa fasilite i senboliz nou rezilyans, linite e lanbisyon ki nou partaze pour en meyer fitir demen. En testaman kwa ki nou kapab akonpli letan nou travay ansanm. Mon konfidan ki sa nouvo fasilite pou deservi nou bann dimoun, nou bann kliyantel sorti dan tou bann kominote e tou bann vilaz pour plizyer zenerasyon ki pe vini. Pour tou ou sa Seselwa ki la pe temwanny sa levennman ozordi, e pour ou ki pe ekout mwan, pe enport kot ou ete, konnen ki sa i pour ou, ou progre. Sa i ou fitir. Sesel i sel pei pti leta zil ki form parti 11 pei Lafrik ki form parti Konsey Egzekitif Komisyon Tourizm kot Nasyon Ini. I ti ganny elekte pandan 68yenm rankont Komisyon Rezyonal Nasyon Ini pour Tourizm ki'n fer semenn pase ant le 11 a 13 Zen, Nizerya. Sa i pour en manda 4 an. Ganny selekte 5 an pase, me selman nou meeting ti bezwen ganny cancel akoz COVID, ti an 2020. So, i pou fer ki annan 20 an apepre ki nou'n host sa meeting Sesel. La prezan, la ki nou'n ganny selekte konman pei pour host sa meeting lannen prosenn, nou ava konmans avek bann komite preparasyon i a ganny met an plas. Fodre mon fer resorti pour dir i en meeting vreman enportan. I enn bann gathering of tourism ministers lo Lafrik, pli gran gathering of tourism ministers ki kapab annan. E i annan apepre 54 pei ki form parti Komisyon Lafrik, ki vedir sa levennman li menm ou kapab war, si tou pei partisipe, ou pou war petet en senkantenn minis tourizm Afriken ki pou'n gather pour, i pou annan en tenm spesifik ki nou pou focus lo la. Nou, sa ki nou'n ganny laprouvasyon avek kabinet, se ki nou anvi focus lo devlopman resours imen konman sa tenm. Nou santi pour dir i en domenn dan lendistri ki pa ganny koz ase lo la, e nou anvi profit sa sesyon ler i ganny host Sesel pour nou devlop sa tenm e petet rod solisyon pour en pe bann problenm, bann difikilte ki diferan pei Lafrik i fer fas avek, sirtou avek resours imen, devlopman resours imen lo kontinan. I annan apepre senk komisyon an tou ki UN Tourism i annan. Pour Lafrik, i bezwen zwenn at least en fwa par lannen. So, sa lannen in Abuja, Nigeria. Lannen pase ti ganny fer Livingstone, Zambia, e lannen presedan, par egzanp, ti ganny fer Maurice. So, toulezan, sa komisyon i bezwen zwenn at least en fwa. E i annan bann lezot rezyon osi, zot osi, zot bezwen lezot komisyon ki osi zwenn at least en fwa, me selman nou, nou form parti dan komisyon pour Lafrik. Sa sit i pour Sesel, i Sesel, me selman i ganny reprezante par nou minis ki responsab pour tourism, so li ki pou bezwen attend tou bann sesyon Executive Council, e Executive Council i zwenn a la limit de fwa par lannen, akoz i annan bokou plis keksoz pertinan e pli detaye pour diskite. E sa i ganny siporte par son focal person ki normalman PS Tourism. Tonaz, gratwite, taks pour bann doker in aprezan revize e pou pran lefe le 1er Zilyet sa lannen. Pri tonaz pe ogmante, zot pe ganny gratwite toulezan, pe enport kantite larzan ki zot fer pandan lannen, e zot pou pey en taks fiks 10% lo zot saler tou le mwan. Sa in vin apre konsiltasyon ki Komite Konsiltativ lo Kondisyon Lanplwa in fer. Sa komite in anons sa desizyon dan en konferans lapres ki'n fer resaman. E sa in ganny fasilite par sa lalwa ki ti ganny diskite an 2019, e ankor enn fwa, i ti en lalwa ki ti ganny diskite, bann stevedores ti ganny reprezante pour nou annan sa lalwa, Minister Lanplwa ti fasilite, ti annan Attorney General, etcetera, ki nou ti ganny sa gratwite. Savedir dan sa lalwa, parey PS ti dir, i annan sa komite. E sa komite in ganny met an plas, e Msye Baker son chairman, e nou, nou'n ganny en plas lo sa komite pour kontinyen dyalog. Parey en prensip enportan ki nou linyon nou travay avek, parey ILO i dir, i bezwen annan diskisyon, i bezwen annan dyalog sosyal, i bezwen annan negosyasyon dan landrwa travay. Napa nanryen ki pou arive san annan koze anplwayer ek travayer, diskisyon, negosyasyon. E sa i bezwen toultan ganny fer. E partou kot i ganny fer, i anmenn rezilta. E se sa ki nou'n vwar ozordi, ki atraver sa komite, bann stevedores in debout anmenn zot bann pwen, bann amater i la, nou'n debout diskite de fason fran. I pa'n fasil, i pa'n fasil, i annan bann moman difisil pour nou debout tonm dakor lo en serten keksoz, me selman nou'n reisi konman en premye pa, i ti napa, en premye pa ki'n montre nou kapasite pour nou diskite e rezoud pli bokou problenm alavenir. Nou annan ankor lo nou azanda bann stevedores, parey nou'n dir, nou pou anmenn li firamezir, sa komite i la, e nou pou adres bann lezot issues ki afekte kondisyon travay bann stevedores. Zis parey nou konpran tre byen, sa travay konmans ofisyelman, legalman, 2019, ki annan en SI ki ganny etabli dan gouvernman or dan Sesel. So from sa SI, i provide sa komite, sa komite i provide sa travay ek sa rezilta ki annan ozordi. Mon pa bezwen repete, me selman nou fini konnen pour dir sa travay pe deroul pandan 2 an from now on. E nou annan pli optimis ki nou kapab fer en lot sanzman, plis sanzman, azout la sanzman pandan 2 an. Si tou keksoz i al ansanm, normal, si nou kapab travay ansanm. Sa i pli gro difikilte ki'n egziste depi ler ki annan Ton Bato Ton, i annan stevedores, i annan lanplwa. Zanmen bann dimoun in kapab asiz ansanm, zanmen deza egziste sa. So whatever ki nou pe gannyen from sa SI premyerman, sa ki lakle tou bann keksoz. So ozordi sa bann dimoun i la, mon ti a kontan met en propozisyon devan nenport ki dimoun ki pe tande, ki annan lenerzi dan sa travay, ki mazorite bann dimoun lakomite, or tou sa bann dimoun lakomite, i reste pour sa next step, si nou anvi annan en next step. E size ki'n ganny met devan, se ki gouvernman i angaze avek IPHS pour ki i osi fer monte sa to pour ki aplikab avek desarzman ton, ki zot osi zot fer monte zot rate pour ariv 4 roupi 25. Me selman i aplik, sa i pou aplik pa bann stevedores ki anploye avek IPHS, me bann stevedores ki lo casual basis parey bann stevedores ki pe travay avek bann operater domestik. Yes, in mont from 3.75, 3 roupi 75 pour 4 roupi 25, 25 sou. Ou'n nonm en pti gin bann fakter konmkwa ki'n fer li mont 50 sou e pa plis. Petet ou kapab elabor en pti pe akoz sa 50 sou e pa Aktivite tonye pa depan zis lo sa ki sa stevedore i fer, swa lo sa ki sa bann azan, bann amater bato i annan, i fer. E larzan si pou ganny monte an term son tonaz, i annan plizyer lezot fakter ki vin an ze. I annan enn, kou ki sa operater, bann azans i bezwen peye pour desarz sa ton. I annan kou servis ki zot bezwen pey gouvernman atraver fasilite portyer. I annan kou bann fasilite ki zot bezwen peye an deor bann fasilite portyer ki zot servi, par egzanp, bann servis an deor ki zot bezwen, servis bato. E donk, ou asize, ou kalkil tou sa bann kou ki vin avek en operater pour desarz en bato, i bokou. Me mon mazinen, kekfwa, en lazans operater bato i a kapab donn nou en pe plis lenformasyon lo la, me selman letan bann pwen vin lo komite, akoz ki zot in kapab afford pour tonm dakor lo sa 50 sou pour sa premye pa ki nou'n fer an avan, se ki nou bezwen fer atansyon ki si Sesel i vin tro ser pour en en amater vin desarz son bato isi Sesel, i tre probab nou pou perdi tou sa bann bato Espanyol ki vin desarz Sesel. E nou, nou bezwen fer sir, fer atansyon ki nou annan en pri ki rezonnab, ki kapab ganny afford pour ki de keksoz, sa bann bato i kontinyelman antre dan Por Victoria pour kontinyelman donn nou sa ton ki nou bezwen e ki nou kapab re-add value to it. E dezyenmman, fer sir ki nou gard travay pour tou stevedores. By the way, pour lenformasyon, i annan plis ki 800 stevedores dan sa aktivite ki pe ganny en gannyen dan sa aktivite. E si nou fer li tro ser pour bann amater peye, e nou pa kapab run the risk ki pei an zeneral, Por Victoria nepli vwar bato ton dan Sesel. Zis pour mwan azoute, sa 50 sou lo 3 roupi 75, i ekivalan 12% logmantasyon. Si ou get li koumsa, savedir in mont par 12%, sorti 3 roupi 75 pour mont lo 4 roupi 25. Prezan, si ou tir en pe sa bann taks an plis ki bann stevedore ti pe peye, ler zot ti tonm dan 15%, dan 20%, i a azout lo la ankor. Mwan, mon krwar ki all in all, parey nou dir, ler ou kont tou sa bann keksoz, sa bann bout ou azout ansanm, i vreman en logmantasyon ase enportan ki nou'n fer, e menm en pe plis ki travayer ordiner ki ou menm ou, Miss, ou'n gannyen dan ou travay, akoz lapey in monte dan pei 10% apre 7%. Me la sa enn avek 12%, avek ankor 7% mon krwar ki nou'n fer sou ti taks, sorti 16% pour vin 10. I vreman en lapey ki konsekan. Parey Msye Baker i dir, Mombasa, Dar es Salaam, Oman, tou sa bann por dan Losean Endyen, zot pe get nou zot. Zot pe veye ki mannyer nou pri i ale. E tou le tanzantan pe lapes enn nou bann bato ki al laba. E mwan mon pa oule, akoz mwan mon louvraz, Minis Lapes, son louvraz se pa pour al lapes. Se pour fer sir ki sa bann bato lapes i vin dan Por Victoria. Por i viv, stevedores i viv, IOT i viv. Sanmenm sa ki pli enportan. Nou pa overprice nou lekor, akoz ler nou mont nou pri tro o, nou nepli konpetitiv. E sa, nou pou ganny larzan en zour, de zour, apre nou pa pou ganny ankor. So, mon krwar sa i en, mon vreman apresye ki tou bann parti prenan, tou bann stevedores in konpran sa. E zot in vreman rezonnab e zot in vreman ed nou pour nou fer bann desizyon ki pli bon pour Sesel. Si ou konn konte, ou pou konnen sorti 3 roupi 75 pour al 4 roupi 25, i fer 50 sou. 50 sou dan Sesel, i pa tro vre gard li pour aste teknikman lo teren. Me selman pour war sa benefis ouswa lavantaz sa 50 sou ki'n monte, pran kont ki nou zanmen demann 5 roupi nou. Me nou ti demann 10 roupi. Ou ganny konpran mwan? So, i montre ou ki mannyer bann kalkil i annan pour fer, ki bann ekonomis osi in balanse avek sa ki nou ti pe demande, ki war in tonm koumsa. I annan son lavantaz, si zot pran, i depan ki diferan pozisyon ou pe gete. Of course, parey mon dir, sa 50 sou i sonn pti git li. Me lavantaz i pa zis lo tonnaz li, i tou sa ki fer toultour ek sa tonnaz. Gayman, premyerman, sa poursantaz ki'n desann lo taks, parey tou dimoun i konnen, kot i annan finans, i annan taks. Sa de keksoz i mars ansanm. Nou difikilte ki nou ti annan dan lepase, ki ti fer nou toultan boycott sa bann keksoz akoz ou ti'n ganny teach dan en fason kot ou lespri ti zis lo tonnaz. So, letan ou fer ou homework byen, ou war pour bouz tonnaz, ou bezwen bouz plizyer keksoz otour sa tonnaz. So, letan ou war nou'n desann 10% nou taks, pour nou tonm 10%, larealite, si zot fer byen zot kalkil, zot a war pour dir napa byen pei ki fer desann 50% taks dan nenport ki sitiasyon. So, pour nou i vin koumsa, akoz norm sa travay, spesifisite sa travay, i diferan ek lezot. So, si nou pran lenformasyon ki bann la in donnen, we are the best turnaround dan sa travay, 2 an, i pas en ta letan pour nou travay lo 4 roupi 25, kan nou travay 20 an lo 2 roupi. So, nou annan lenerzi, nou krwar pour dir sa travay pou bouze, nou krwar nou pa pe reste lo la, vi ki sa time frame i fini dan lalwa, dan rapor, zis sa ki zot in manke, se ki, parey Msye Baker ti dir, i annan lezot size, la nou koz lo trwa size, i annan lezot size ki apiy sa, me i pa ankor ariv devan, parey ti pe dir. So, when sa bann deal i arive, nou pou war lavantaz pli devan, apard zis sa 50 sou. Sa 50 sou, definitivman, ou get ou wifi. So, azout bann keksoz ki annan otour avek, nou war lavantaz. Parey. Non, i annan osi bann lezot size ki pou ganny diskite lo komite, ki pa ankor vreman ganny adrese, spesyalman sa ki konsern safety and health dan Port Victoria, an sa ki konsern stevedores. Osi, en size vreman enportan ki parfwa ki konsernan, se ki i annan size ki pou adres rezistrasyon bann stevedores. Parey ou kapab, konman mon'n eksplike taler, stevedores i travay en pe partou avek tou sa bann lazans. Me prezan selman pour zot kapab ganny akse avek Port Victoria, fodre zot annan en pas ki ganny donnen par Lotorite Por. Me ki nou ti pe konstate, se ki i annan stevedores ki pa ti neseserman annan sa pas pour zot akse por, ouswa zot ti pe servi pas ki ti pour en lot dimoun. E sa i en size kot nou vwar ki kapab anmenn serten sekirite dan por, e sa size in ganny table ki nou pou adrese atraver tou bann lazans ki konsernen. Nou'n konmans adres li lo en baz tanporer, me i enportan ki tou lazans ki anploy bann stevedores prezan pour zot kapab anrezistre tou zot stevedores avek en port pass ki a ganny donnen par Lotorite Por, pour ki okenn aktivite ki zot antre, ki zot vin fer dan por, zot kapab antre lo en baz legalman. En lot size osi ki pou vreman ganny adrese, parey mon'n fer resorti, se ki bann konsern ki pe monte an sa ki konsern aktivite portyer dan larezyon. E sa size, malgre nou'n koz lo la, nou pa ankor adres li dan son lanpler, akoz i annan nesesite pour en legzersis ganny fer, pour nou kapab konstate vreman ki bann pei dan larezyon, Madagascar, Mombasa, lezot pei, Oman, ki lenpak ki kapab annan si demen bomaten zot ofer en fasilite ki bokou pli fezab ki sa ki Sesel i ofer ozordi. E sa i pou anmenn en risk dan aktivite portyer kot nou pou nepli vwar bato Espanyol antre dan delo Sesel, ouswa i pou nepli annan sa lakor pour zot kapab kontinyelman sinyen avek Sesel pour vin lapes dan delo Sesel, zot ava deside pour zot al vann zot pwason en pe pli. Ki sa, akoz sa i vreman enportan, i se ki aktivite portyer i garanti, parey Minis in fer resorti, i garanti sekirite alimanter pour bokou dimoun. Bokou dimoun, donk ou kapab konstate pour dir i annan 800 stevedores ki pe travay dan por, i annan 800 fanmir ki sa bann stevedores pe anmenn manze lo latab, e ou kapab konstate ki si zanmen i arive kot i annan bann pei ki kapab annan sa potansyel pour zot kapab anploy bann travayer bokou pli bon marse pour zot kapab desarz ton e ki sa i kapab arive. Alors, lo en baz, lo kote stevedores, sa in sorti fortman par bann operater, operater ki lazans bann bato, e osi bann stevedores osi, akoz zot konsernan ki zot survival i depan lo bann keksoz ki kapab arive otour sa bann fonksyonnman ki ganny fer. E annefe, en lot size ki enportan osi pour adrese, se ki kalite bann rates ankor ki dan regilasyon ki pa ankor tous ditou. Par egzanp, nou annan bann rates ki regulate pour disel, pour desarz e sarz disel labor bato. Pour lemoman, i annan en rates ki ganny defini par lalwa, me sa osi i en size ki neseserman bezwen ganny adrese, malgre ki li i pa pe ganny operate lo en gran scale, me selman bokou aktivite ki relye avek transbordman ouswa desarzman ton ki relye avek disel, akoz bato ton i servi avek disel en kantite. E tou sa bann ton ki ou war pe sarze ouswa pe desarze i servi disel. So, sanmenm sa ki ou war i annan en gran aktivite ki otour disel ki osi ganny deal avek par stevedores. E sa i enportan pour ganny adrese. E osi i annan bann aktivite ki ganny fer dan Sanmdi ek dan Dimans avek bann public holidays, ki ozordi pa ganny regulate anba lalwa. So nou annan en sel rate pour tou, me sa par kont, i annan bann ki zot ti a kontan ki pey plis pour public holidays, pey plis pour Dimans, akoz parey in kapab ganny dir pour dir Dimans sa dimoun i kit kot li, kit son fanmir deryer, i vin debrouye pour li kapab ed pei par son servis ki i pe donnen, me selman i pa pe ganny sa rate ki kapab ou menm double. Me sa ki nou'n kapab dir, se ki avan ler nou bouz lo sa size, annou fini diskit lo sa bann ki la, en fason ki nou ava konmans sa pa pour sa enn ki la, and then by next month, letan nou fini pas regilasyon pour sa enn ki la, then nou bouz lo bann lezot rates ki aplikab anba lalwa. Se avek revizyon saler bann doker ki News Extra i terminen. Mersi pour ki'n swiv. Gard randevou pour en prosen News Extra.